Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн Мускаври офицерсен Сыны Отечества пайташӗсем Чӑваш Ене ҫитрӗҫ. Икӗ кун делегаци республикӑри тӗрлӗ шкулта паттӑрлӑх урокӗсем ирттерчӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче те пулчӗҫ офицерсем. Сыны Отечества пӗрлешӗвӗн хастарӗсем Йӗпреҫ тӑрӑхне килсе ҫӳрес йӑла 2005-мӗш ҫултанпах пырать. Ҫакӑ Сергей Исаков подполковник ку тӑрӑхран тухнипе ҫыхӑннӑ. Офицерсем тӗрлӗ ӳсӗмри вӗренекенсемпе тӑтӑшах тӗлпулусем ирттернӗ. 2009-мӗш ҫулта вара пӗрлешӳ парнисемшӗн пӑшалтан тӗл перессипе турнир пуҫарса янӑ. Ӑмӑрту кӑҫал та иртрӗ. Хальхинче стрелоксем Йӗпреҫ поселокӗнче пухӑнчӗҫ. Унччен маларах Мускавран килнӗ делегаци Афганистанри вӑрҫӑ ветеранӗсен вырӑнти уйрӑмӗн пайташӗсемпе пӗрле шкулсенче паттӑрлӑх урокӗсем ирттерчӗ. Калаҫу уҫӑ та кӑсӑклӑ пулчӗ. Хӑнасем ҫӗршыв историне аса илчӗҫ, ҫар ӗҫӗн уйрӑмлӑхӗсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех ытти профессисем те ҫӗршывшӑн усӑллине палӑртрӗҫ. Шкулсенче патриотла ӗҫ-пуҫ йӗркелесе пыма офицерсене Раҫҫей Президенчӗн грантне ҫӗнсе илни те пулӑшать. Хамӑрӑн историне ачасене каласшӑн манмалла мар. Истори питӗ хальхи самантра кирлӗ япала. Эпир ӑна мансан пирӗн Жень ӑна ҫӗнни ҫырса хураҫҫӗ. Ачасен сразу куҫсем урӑхланаҫ, выля пуҫлаҫҫӗ. Хӑйсен ну, ӑнлантаратӑн вӗсене, мӗн спорт кирлӗ тесе ҫав мӗн кирлӗ арминче техникӑпа разбираться вас кирлӗ вӗсене ӑнлантаран та вӗсем хавхаланаҫҫӗ. Паттӑрлӑх урокӗсем ирттерни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп, уйрӑмах паянхи пурнӑҫра. Мӗншӗн тесен пирӗн ачасене шкул саккинченех ачасене патриотсем пулма вӗрентсе пымалла. Мӗншӗн тесен вӗсен пуласлӑхра ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулмалла тесе шутлатӑп. Пӑшалтан тӗл перессипе ирттерекен турнира ҫулсерен ытларах та ытларах ҫамрӑк хутшӑнать. Кӑҫал та ку ӑмӑртӑва муниципалитетри 16 команда хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ачасемпе пӗрлех офицерсем те хӑйсен вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех культура керменӗнче патриотла темӑпа ҫыхӑннӑ пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Яш-кӗрӗм тӗрлӗ хайлав каласа, юрласа, ташласа тупӑшрӗ. Ман-ман-ха вӑрҫӑ суранне, вӑрман та, улӑх та ҫаран, куратпӑр бомба ванчӑкне хире суха тума тухсан. Ҫак турнир мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Вот ачасем умӗнче пирӗн Мускавран килекен, Сыны Отечествӑран килекен офицерсем хӑйсен примерӗпе, каласа панипе хамӑр паттӑрсене манманни, вӗсене асра тытни питӗ-питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать тесе шутлатпӑр эпир ҫакӑнта. Ӑмӑрту хыҫҫӑн чи маттуррисене офицерсен пӗрлешӗвӗн парнисемпе хавхалантарчӗҫ. Тӗл перессипе Пучинке шкулӗнче вӗренекенсем мала тухрӗҫ. Команда пневматика пӑшалне тивӗҫрӗ. Малашне вӑл ачасен кӑтартӑвӗсене тата ытларах лайӑхлатма пулӑшмалла. Шутламан ҫӗнтеретӗп тесе вырӑн илетӗп тесе. Главное перес тенӗ. Подводить тумалла мар тесе. Апла пулсан сирӗн команда пӗтӗмӗшле пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ? Да, пӗрремӗш вырӑн. Пӗтӗмпе тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.